Damas y caballeros, tanto esnan presente, fisicamente presente cerca nos, como abo cu ta sigui nos via cualke medio di comunicacion. Bon dia y bon siman. Bon bini na e conferencia di prensa organisa pa Gobierno di Corsou. E tema di awe meinta lo ta siguridad den situacion di siguridad den nos region. Awe nos lo tin un presentador, cual ta nos Prome Minister Gilmar Pisas, y tambe nos tin algun persona cu ta bay contesta cualke pregunta cu bosan por tin. Esakinan ta señor Jerome Beeldsnijder di Servicio Nacional di Seguridad, nos tin señora Derelyn van der Veen di Directorado di Relacionnan Exterior, y nos tin señor Leslie Fer cu ta di Directorado di Control di Resgo y Maneho di Calamidad. Mi kier a pasa palabra mesora pa nos Prome Minister di Kòrsou, señor Gilmar Pisas. Danki Natalie. Mi ke un felis meinta na tur esnan ku ta sigui nos via di un òf otro medio di komunikashon. Mi ke yama un felis meinta tambe bon siman na e kantidat di miembronan di prensa ku mi ta kontento ku nan ta akinan. Ke mester ta mustra ku nan t'ei pa hasi nan trabou, mi tambe t'ei pa nos por duna informashon huntu mas tantu posibel ku ta na e pueblo di Kòrsou i eventual internashonalmente. Bon, manera nos tur sa, e tema djawe ta e situashon di seguridat den region. Ku esaki a bini, si nos por bai promé slide, tur esaki a bini na momento ku diesinku di ògùstùs nos a wòrdu notifiká Òf nos a risibí informashon ku Merka ta bai stashoná flotanan marítimo den awa serka di Venezuela komo parti di e esfuersonan internashonal kontra trafikashon di droga. Esaki konforme anunsio di presidente di Merka. Na momento ku nos a risibí esaki ofisialmente for di Relashon Eksterior di Reino, dia 20 di augustus nos a saka un komunikado despues ku nos a sinta den Konseho di Minister huntu ku komandante di Marina di Reino i tambe komandante di Kustwacht ku awe mi tin ku diskulpá pasobra e no tin e clearance nesesario pa por ta na e rede di prensa aki mirando sigur ku te na e momento aki no ta tratando di un intervenshon militar pero ta tratando di Gobierno Mericano cu dado momento ta dicidi den cuadro di combatimento di terorismo y tambe narcotrafico ta pone flotanan disponibel aki pa combati esaki. Kiemen te ainda e conflicto aki mi tin cu reitera cu no ta parti di Reino. E ta un conflicto entre di Gobierno Mericano y den e caso aki na mi Gobierno Venezolano. Nos ta meimei di e konflikto pa diferente motibu, pero mi tin un bisa ku e mesun dia ei di e 20 di ougùstùs ku nos a reuní nos a saka un komunikado tambe splikando kon nos ta mirando e situashon aki. En bèrdat e ta un situashon di tenshon di kual nos a bisa ku nos ta monitoreando esaki na momento ku tin mas informashon nos lo bini bèk. Mi ta comprende cu otro paisnan tambe a tene nan rueda di prensa, pero hopi biaha na momento cu bo ta bini rueda di prensanan aki, bo ta bini cu mas tanto informacion posibel. Informacionnan ey a base di esey nos ta bay e di dos slide, por favor. E flota cu gobierno Mericano den caso aki a bisa cu nan lo bay manda den nos direccion ta consisti di tres barco militar, e nombernan aki USS Gravely, USS Jason Dunham y USS Samson, Nos tin ku bisa ku entretantu nos ta na altura e dia ya. Si nos lo bini di prensa lo mi tin bisa ku nos no sa mashá. Nos tin ku bisa ku e di dos, USS Jason Dunham, ta drenta nos haf 28 di sèptèmber awor. Sorry, di ougùstùs awor. Esei ta enserá ku nan hasi nan petishon manera ku boso tur sa òf esnan ku no sa. Ta bon pa mi splika tòg. Pa aña nos ta haña un shen, entre ochenta pa shen petishon di kual ta hasi uso di nos espasio aéreo òf ta hasi uso di nos hafnan. Te ku poko tempu e mes ta tin un flota merikano pará den nos haf, asina ei sa tin diferente otro mas ku ta tenta den nos haf, anto esaki no ta un eksepshon. Pero, kiko ta hasiele un tòg un situashon di tenshon, ta e echo ku lokual ku gobièrnu merikano a anunsiá ku nan ta bai hasi uso di e tresnan aki pa kuminsá kuné pa hasi e investigashon òf e kombatimentu di terorismo i eventual kombatimentu di narkotráfiko. Kiko por ta e konsekuensia? Nos no sa ainda kon gobièrnu venezolano lo reakshoná. Lo por tin klousura di òf seramentu di nos frontera un bia mas. Esei mi ta lag'é un tiki, mi ta bai hopi den dipte den dje pa bosan por hasi preguntanan nesesario eventual ki ratu. Pero huntu kuné sí nos tin ku bisa ku nos komo Reino a stel nos mes neutral pa loke ta trata e situashon aki, ta simplemente nos ta brinda e akseso pa por hasi e bunkering i eventualmente nan a pidi pa nan por yega na akseso pa nan kumpra nan kombustibelnan pi asina ei nan ta sigui nan direkshon den awanan internashonal i pa por hiba e kombatimentu di esaki. E dos otro barkunan Nos no tin hopi informashon di nan ainda. Mester a 31 di dos ku tabata djalumingu aki, entretantu el a manda e mensahe ku nan ta posponé esaki. Por un instante nan a bisa nan ta kènsel, pero ya bo kènsel ei práktikamente bo ta trata un sistema di posponé. Pero echo ta ku e tres barkunan aki den un tempu lo ta den e áreanan internashonal nabegando. Seguidamente mi tin ku bisa ku ta hopi importante pa nos sa di e situashon di seguridat aki, kiko ta kiko ta enserá. Nos ta dependé di Reino pa e komunikashon ku Merka. Mi tabata tin kontakto estrecho ku señor Kasper, di kual ex minister di Relashonnan Eksterior, Señor Castro, di cual el a bisa cu lo a bin bek cerca mi djabièrnè ei pa nos a papia, pero manera entretanto boso a tur sa el a tuma su retiro, pero nos ta depende di Reino pa e comunicacion cu Merca. Mi tin cu bisa mesora tambe e comunicacion ei ta hopi limita pa loke cu gobierno Mericano ta dunando. Nan a duna un splicacion caba cu nan a bisa cu ey, nos a bisa cu nos ta bin comberti narcotrafico y terorismo y ta te eynan t'esey ta e motibo principal. Huntu kuné tambe, e operashonnan aki no ta nada nobo. Kombatimentu di droga den Karibe tumando lugá mas ku un desenio kaba, ku partisipashon di Merka, Fransia i Hulanda. Servisio di Seguridat Nashonal, VDC, ta den kontakto kontinuamente ku partnernan internashonal. Te ku awor aki no tin indikashon di kombate direkto. Presensia militar ta un medida preventivo i stratégiko kontra trafikashon di droga. Mi tin un bai tambe awor aki. No tin indikashon di kombate direkto. Mi ta kere nos komo gobièrnu di Kòrsou mirando tambe kiko ta kiko ta e importansia pa loke ta trata e situashon aki, nos tambe a hiba basta kombersashon ku Konsel General. Anto Konsel General ta bisa nos ku Te ainda ta esaki ta e situacion, ta si eventual si por tin cambio den e lo haci su maximo esfuerzo pa pone e clearance necesario pa duna, pero n'e momento aki nan por garantisa cu e intervencion aki ta intervencion militar pa lo den cuadro di combatimento di droga y of narcotrafico y terorismo. Pa nos por bay na e parti final, Mi ta komprendé. Nos tur ta tuma nota di e kantidatnan di videonan ku ta bai viral, di kual un por ehèmpel nan ta hasiendo menshon di un di e barkunan ei ku ta karga 4000 militar ku ta fuertemente ekipá pa tur loke ta trata bai un a bisa ku ta un isla riba su mes pa por tin e kombatimentu di droga. Esei no ta A bèrdat boso si bosan tur tres awor ku bosan tin e nòmbernan ofisial di parti di gobièrnu bosan google e nòmbernan aki bo ta tuma nota ku e barkunan aki ta tin un kapasidat máksimo di 300 persona ke mèn e videonan ta viral ta tresiendo un tenshon nashonal pa nos grandi i tambe mi ke hasi un apelashon na bosan ku ta prensa si eventual bosan por yuda nos hañando i sakando informashon ofisial di parti di gobièrnu, pasobra nos tin ku trese e trankilidat nesesario. Ke manera na e momento aki, manera mi a bisa, a por klousurá i pa asina ei mirando e kandidat di hende, persona boso ta aki, miembronan di prensa, boso por hasi e preguntanan nesesario. Mi tin bisa ku na e momento aki nos no tin ningun, ningun motibu pa nos drenta den pániko pa ku e situashon aki. E tin su riesgo kuné den sentido ku e reakshon di parti di Venezuela tambe por ta por enserá klousura di e Grens ku nos a bin ta bringa hopi rato kuné ku kual nos a habri i nos tur por mira ku avionnan ta bahando tur dia lata lata. Nos a mira tambe pa loke ta trata e komersio di fruta, berdura i tambe piská ta bayendo hopi bon ku por yuda abastesé e merkado grandi ku nos tin awoki pasobra turistikamente nos a krese enorme i tambe nos pueblo ta hasiendo hopi uso di e produkto saludabelnan aki ku tur e konsekuensia ku esaki por tin pasobra kon ku bai bin Nos tin un tenshon den e área, anto huntu kuné tambe e tenshon ei por trese su riesgonan kuné pa loke ta trata nos turismo, pero afortunadamente mi tin ku bisa ku te ku awor aki no ta tin ningun ningun kanselashon di ningun reservashon di parti di turistanan ku ta bini nos pais, ku esei ta algu positivo, pero nos tin keda mantené e trankilidat nesesario pa asina ei nos sigui den e rumbo ku nos tin ku sigui monitoreando tur lokual ta pasando. Bisando esaki, mi ta bisa, mi ta klausurá mi primera parti i mi ta pasa palabra pa bo bèk, Mevrouw Natalie. Danki Minister pa bo presentashon. A yega ora pa nos habri e ronda di pregunta na tur medionan di prensa ku ta presente. Ta importante pa indiká ku den e promé ronda bosan tin ruimte pa hasi dos pregunta pa persona, anto den e di dos ronda bosan ta haña atrobe oportunidat pa un pregunta. Plis keda konsiso i hasi bo pregunta mas dirigí ku ta posibel riba e tema al kaso. Ken ta e promé ku lo ke kuminsá? Mi ta kuminsá mesora ki banda, kaba mi ta bai pa bo meneer. Di mi parti un felis mainta na minister i tambe na tur e ekspertonan ku t'ei presente. Un un pregunta minister. Minister a papia di e parti di barku, avion awor, di guera merikano. Nan ta bin fuel aki na Kòrsou? Normalmente nos tin e fòl ku ta e akuerdo ku nos tin hopi tempu a kaba ya ku gobièrnu merikano. Esakinan tin akseso pa nan trese nan avionnan, pero e avionnan no tin mag di ta harmá. Men ku otro palabra, nan ta haña akseso o nan tin ku bin fuel na Kòrsou den kuadro di kalke kontrol ku nan ta tirando den área. Si bo san sa mira esun mes grandi ku tin e e nan mira mi radar riba dje mes ku sa bula bastante den nos área, por no momento ku nan tin un fuel, nan tin maki fuel, pero nan mester tin ekiponan militar ku por bai over na un intervenshon militar eventual. Anto esei nos a bin ta trahando, ke men esei ta konta ku nan tambe tin akseso pa baha na Kòrsou. Pero kon nos lo sa ku nan no tine? No, normalmente nan tin ku hasi petishon delantá, bo mes a bisa. Bo mes ta komprendé, ora bo tin drenta nos espasio aéreo, bo tin ku hasi e petishon i haña e clearance pa ku esaki. Todo momento ku e òf e akuerdo ku tin será ku nan ku nan no tin mag di tin ekiponan militar, por si eventual nan tin esakinan, nan tin ku gefe òp, anto si no gefe òp, na momento ku tin E controlnan necesario, su ta sa tin e controlnan ey, esey ta encera cu eynan lo nos lo tin cu tuma accion. Bo te no ta tin ningun ningun caso cu a bin lanti di cual nos ta nos a bisa cu lo ta tin cu haci intervencion den e cuadro di avionnan militar aki. Nos ta consciente cu tin informacion cu ta bini fo'i Merca mes cu ta un tiki confuso. E propio Merca ta menciona cu ta pa bringa trafico di droga. Pero al mismo tiempo ta papia di invadí Venezuela. A papia ke consul riba esaki? Bo, si esei a tuma lugá, lokual mi ta bisa bo ta ku nan tambe ta keda hanteer, nan tambe ta keda mantené lokual ku nan a duna ku ta e aspekto ofisial ku nan tin e aspekto, nan tin e punto ei ku nan ta bini den kuadro di terorismo. I kometementu di droga pasobra nan ta konsiderá e área aki nan achtertuin, mesun kos awor ku nan ta hasiendo ku Mexico i tur esakinan, kaminda nan ta reforsá nan nan grenzennan kaminda ku pa evitá ku esaki ta papia. Nos a hiba e kombersashon ariba tur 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 tereno, tin aspektonan ku mi por divulgá, tin aspektonan no, asta mi a bai over di hasi menshon di e sinkuenta miyon ku nan a pone riba kabes di Maduro, pero n'e momento aki no tin ningun otro indikashon ku no ta esnan so ku tin riba mesa n'e momento aki ku ta e intervenshonnan ku mi a menshoná kaba hoy. Sí. Sí, nos ta, nos ta tene even na dos. Nos ta bay sigui tòg ku e struktura gewoon volgorde. Ya tur hende por hasi nan preguntanan. Oscar, mi no sa si bo ta tin pregunta. Sí, mi tin pregunta, minister. Si ta mag mi ta puntra minister algun pregunta na hulandes pa mi programa Excepcional, pero tambe pasobra e ta algu segun mi hende na Hulanda ta ta sigui. Ta posibel? Si bo konosé señor Rick tras bo lomba ei, nos tin e diskushon ei hopi aña kaba, komo a bisa ku na momento mi ta hasi red di prensa, mi ta kontestá esakinan na papiamentu, anto hopi bia ora mi bisa un kos na papiamentu e ta sali tòg den medionan di komunikashon hulandes na hulandes ke ta kere tin sufisiente hende ku por translate esaki. Lamentablemente mi tin ku bai kontestá bo na papiamentu. No ta un problema. Komo minister president i tambe komo yu Kòrsou, minister ta sinti su mes. Esaki ta un palabra na hulandes, ongemakkelijk ku e presensia di e barkunan militar di Merka, pasobra e ta barkunan ku bo ta mira ora tin guera tambe, e ta manera barku di guera. Bon, e barkunan ei mi hasi menshon ku no ta nada diferente ku e mesun barkunan ku Reino ta usando. Ke men si bo kompará esun ku nos ta usando den kuadro di kombatimentu di droga den nos awanan nashonal i debí ku nos tin e merikanonan a bordo awanan internashonal, dado momento no tin diferensia den nan. Anto e barkunan aki si bo analisá e kantidat di hende ku tin ta biba na Venezuela di kual e kantidat di militarnan ku nan ta bisa ku nan tin ei i tambe esunnan ku ta wòrdu yamá ta basta basta bastante hende ku bo ta bisa ku e tres barkunan ei solo por bai hasi un intervenshon militar na Venezuela. Esei no ta posibel praktikamente so bo baha ku nuebeshende so Pa bai bringa ku un kandidat grandi di NSA, bo ta haña bo ku casualtiesnan. Basta bisa, anto los for esei tambe, bo no ta anunsiá dado momento si ta guera bo ta bai asni openlijk ku bo ta manda barkonan di guera den direkshon. Ke men, eseinan ta pone ku tòg, ounke e situashon ta mustra ku bo tin un sinti bo ongemakkelijk wanneer bo a bisa esaki, pero tòg tin un trankilidat pasobra ora bo wak e maneranan militar ku Militarnan ta aktua, sea bo ta bini di sorpresa òf bo ta manda un flota hopi mas grandi eventual den e direkshon aki pa bo por kontrolá i mantené òf pa bo ta manda un hopi mas grandi si eventual bo tin ku bai hasi e intervenshon militar na Venezuela. Mi ta kere esei ta e kaso mirando e kantidat di barkunan ku nan ta mandando den e direkshon aki. Ku esaki subi den futuro mi no sa, pero nos tin ku bai chèk tòg ku nan kiko ta e meta si nan tin ku subi esaki den futuro. President Maduro na Venezuela a reakshoná hopi fuerte riba e situashon. Kiko esaki ta nifiká pa relashon entre Kòrsou i Venezuela? Bon, mi tin bisa bo ku lamentablemente nos no tin e kontaktonan ainda establesé ku gobièrnu venezolano. Mi a bisa tambe den un programa laatste ei ku nos ta tratando bastante posibel via di e embahada na Hulanda, di Hulanda na Venezuela pa loke e tono ku señor Maduro a start kuné, pero mi tin bisa e tono ei a kambia basta i asta a yega e informashon ku nan ta lagando sierto preso politiconan den den libertad y tambe nan ta nan tono a bastante den cuadro di con nan ta deal cu den caso aki Merca. Nos manera nos ta nos ta neutral den sentido ey a bin un peticion pa nos por duna acceso pa por bunker y eventual algo otronan cu no ta nada abnormal anto di banda di Gobièrnu venezolano, e úniko vrees ku mi tin, papiando di e palabra ku bo usa aworata, e úniko vrees ku mi tin ta ku si na momento ku e barko ke yega Kòrsou, nos tin ku haña nos ku serado di e frontera un bia mas, anto esei si e ta bay di un tiki ferfelu pa bo por bringa bèk papia esaki, pasobra kon bay bin kada hende tin ku defendé su teritorio, anto si ta haña ku si e barkonan a bin Kòrsou despues bo nan bay e parti internashonal, e awanan internashonal, pero si ta konsiderá nos tambe di ta duna yudansa den esaki, no ta yudansa, simplemente ta e petishon ku semper a bini, ku semper nos a koperá ku tur hende. Thank you. Nos ta sigui ku señor Sulvaran. Cual tin mas hende tambe pa haci pregunta na dje, no? Minister, bo a Minister, bo a menciona neutral un par bia. Si un barco militar venezolano haci peticion pa haña boyada, pa bo bunker aki nan na Kòrsou. Si, si e. Sigui numa. No, dus si un si un barco si un barco venezolano militar bin Kòrsou pa bunker, venezolano, e ta e ta wòrdu aprobá? Bon, toevallig pa e tempu pasá nos ta tin un petishon asina ei, segun mi nos ta ninga esaki, mi ta kòrda e bon, pero señor Darling ta esun ku ta manda e petishonnan ami por amplia un tiki mas mihó. Bon, den pasado e e barco es. Sorry. Kiko ta pasado? Cuanto tempo Seis luna pasá, un aña pasá? Aña pasá juli e barco escuela di Venezuela ta tapa bay bini Kòrsou. Meskos ku tur otro barkonan di eskuela tambe militar ku ta bini Kòrsou nan tambe ta tin ku puntra un hasi un petishon. E petishon ei toendertijd nos a nos a nenga pa nan drenta komo ta ta tin e barkonan tambe Ruso op weg den den nos areanan. Pero anders nos manera Prome Minister a bisa nos tin na varios okashon Barconan militar den nos haf, di Merca nos tin di Brazil nos ta ta tin na mei ultimo nos ta tin nos ta tin di Francia of di Gran Bretania cu tambe ta bay dok, tambe nan tin cu haci un peticion pa ora nan nan ke drecha na draai dok, dus e ta un cos normal. Meskos tambe den e kuadro ei e avionnan militar òf e staatsvliegtuigennan ora nan ke drenta nos luchtruim, nan tin ku pidi e petishon. E ta un diplomatieke klaring ku nos ta duna pèrmit. Pero bosnan por, bosnan ta otorgá pèrmitnan òf aprobá pèrmit pa paisnan pafó di nato bijvoorbeeld? Venezuela, Rusia, China, etcetera, etcetera. Tur pais ku hasi un petishon ta diplomatieke klaring, e ta un kos normal. Asta Qatar sa bula den nos den nos luchtruim. Ja, avionnan di di Chile, di Colombia, nan ta esunnan mas ku ta hasi e e petishonnan. Dus tur ku hasi ta un diplomatieke verklaring, nan tin ku via nan embahada nan ta mand'é si ta un avion e ta bai pa e instansia na Buitenlandse Zaken ku ta mand'é pa gobernador ku ta mand'é pa nos i si ta trata un barko militar e ta bai pa e pa Den Helder, dus pa Defensa en ku ta mand'é e mesun trayekto pa gobernador pa nos i pa nos duna. Pa mi a ser mas fásil pa bo na momento ku nos tin, no esaki no, na momento ku nos tin e petishonnan hasí aki, vooral manera bo a bisa hoy, e barko spesífikamente tur e petishonnan ta basa via di señor Darrelyn den e kaso aki i bai Hulanda i Hulanda ora ta trata a barkonan militar nan ta manda nan advis a base di esaki anto esei ta bai pa buitenlandse zaken i ta manda e advis bisa ku esaki por drenta si of no pasobra ora ta trata militar nan bo mester sa e parti di defensa no ta kai bo nos ta kai bo reino anto reino eigenlijk ta manda bisa no ku si por si of no anto mayoria bia mi no a bai den diskushon ei di kual un por ehempel esun ku el a duna laatste ku ta tin ku bin den e direkshon aki awor el a papia mi a kòrda bèrdat ku Ta tin nes un temporada ei ku barku rusonan ta bai Venezuela, anto esei bo ta tin un klaridat di dje kiko tabata e motibu, ounke ta un barku ku ta duna lès na militarnan, por esei bo ta evitá di hasi a duna e akseso pa mañan ku Dios ke por taba wòrdu kalke tenshon bole lanta manera nos ta den den momento aki. Nos ke sigui ke siguiente. Por fabor hasi tur bo pregunta den e microfoon kòrda ku nos ta live i a tur hende por skucha. Danki señor minister i ekspertonan pa e oportunidat pa hasi pregunta. Tin un mensahe ta bai rònt ku ta ninga avionnan ruso i china etcetera pa drenta nos espasio aereo. Esei ta verídiko? Bon, e notisia ei mi tin bisa bo ku ta un notisia ku eigenlijk e ta Mi ta bisa ku ta bieu, pero ta un notisia ku tin wòrdu renobá kada tres luna. Nos tur sa ku nos ta parti di Reino, ta Reino e sanksi, e sanksi, e lei di sankshon ta konta pa nos tambe. Esei ta enserá ku for di tempu ku a pone sankshonnan kontra Rusia ta konta tambe pa avionnan, barkunan, tur esunnan aki rusiano, no solamente esunnan militar, pero esunnan otronan tambe. Si boso por a tuma nota, E barco Rusianonan aki of e avionnan aki baha of drenta den espacio aereonan internacional, esakinan ta wordo obliga pa baha of eventual si nan logra baha caba ta wordo confisca. Esey ta wordo, e ta renoba cada tres luna, anto esey Reino ta manda bisa tur paisnan, te nos ta na altura di esaki, anto esey na momento cu el a wordo manda Bonaire tambe, anto un di e sitenan a saca esaki. Ke ben, esaki ta cuadra, pero no e ta nada nobo, ta un sancion tuma Hopi rato pasá, pero lamentablemente na momento ku esaki bini den e periodo aki ta keda spesífikamente pasobra tin e tenshon entre Merka i Venezuela, ta keda ku nos ta prohibí esaki tambe, ku krea un tenshon eigenlijk ku ta evitá no ta evitá pa rusianonan bin yuda Venezuela defendé nan teritorio. Entonces esei no ta e kaso. Kiko ta e n'e momento aki, Jesus ora merdia, kiko ta e status di informashon ku nos ta risibiendo di Reino? Bon, ami ta un hende manera semper, nos a paga kinan, mi ta bisa ku nan manera ta, Reino, en prinsipio, tur lokual ku mi ta trese dilanti awor, ta sa ke tur lokual tin, no tin ningun informashon nobo, pasobra kon bai bin gobièrnu merikano ta keda para ku te lokualnan ku bo a trese pa bo dilanti ki ta esakinan tin, anto no tin niun kambio di esaki. Nos a bisa kua te barkonan ta biniendo, den ki kuadro Nan ta biniendo na den e direkshon di Kòrsou òf den e direkshon di awanan teritorial di Reino, mi a mes nei, pasobra mi tin Aruba ku Bonaire tambe den. Anto esei ta te asina leu ku mi por bisa bo, esei ta e únikonan informashonnan ku nos por duna bo, so no tin nèt nèt nada nobo ku no a bini ku, por ehèmpel ta ki dia e barku ta bini Kòrsou, anto eventual ki dia e otronan lo bini tampoko no ta konosí ainda, por nan lo bini esei ta esei ta vastgesteld kaba. Tu tampoco cu e minister cu tin actual, Brekelmans. Bon, e minister di Defensa, e mes a tuma esun di Buitenlandse Betrekking. Esey, toevallig nos tin, no, mi es geen tey, nos a haci un peticion awor aki pa hiba conversacion cu nan, pero. Dagelijks, mi por bisa nos ta risibí mail tur dia di nan mi koresponsalinan ku tin komunikashon tantu ku ku nan mi e intermediario ku nos a yega pidi un tempu kaba ku di kual e ta esun ku ta sòru pa tin informashon tantu di e merikanonan ku esun hulandes ku ta manda un mail pa nos tur dia òf kada ratu ku por i splika nos e situashon. Anto e situashon mi por bisa bo si bo wak ku grafik no tin hopi kambio den dje. Mayoria ka mayoria a keda mesun status quo. Sí, un placer. Señor. Sí, Minister President, señor Gilmar Pik Pisas, i sa ku ta un tarea hopi pisá esaki ta. Claro. Na kuminsamentu, Minister President a bisa ku nos ta pará entre Merka ku Reino Hulandes. Mi ta kere ku ta bèrdat ku ta esei ta e kaso. Pero pa the man on the street, si e kos aki resultá malu, e ta bai resultá tòg ku hopi enfoke di kai riba Minister President i e gobièrnu di Kòrsou. Kiko den konsiderando e situashon ei, kiko Minister ta hasi pa evitá ku e kos ta bai den e direkshon ei? Bon, lamentablemente mi mannan ta mará, pero mi tin ku korigí bo tòg si ku e no ta Kòrsou so. Aruba ta pasando e mesun kos, nos ta tin kombersashon ami ku señor Iman djabièrnè. Boneiru ta pasando e mesun kos, te ku awe gezaghebber di Boneiru nos ta tin un kombersashon basta largu, so nan ta basá semper riba e echo ku debí ku un pa bisa e konsulado general ta situá di merikano ta situá na Kòrsou i tambe Vertegenwoordiger tambe ta na Kòrsou ku mi tin mas akseso por ta ku nan personalmente. Ke men e situashon ta pa nos tur tres. Manera mi a bisa den komienso, tur informashon nos ta dependé di Reino pa haña. Ami ta wende ku si mi sinti informashon ei ku mi ta hañando no ta sufisiente, anto ki rato mi haña e preguntanan manera den kaso ku señor Rafael a hasi i di kual mi no por kontestá hopi, mi mester trata pa yega na e informashonnan ei. Ta p'esei mi por bisa bo na e momento aki mi tin ku sali for di palabra. Su palabra ta mas importante. Den e kuadro di palabra di Kònsel General Merikano ku e situashon manera ta aki no tin nada otro ku no ta lokualnan ku nan a bisa kaba. Ke men, si e sali aki ratu kontrali, mi ta kere nos ta trahando na e nivel mas alto di pais. Konsulado General Merikano ta representá gobièrnu merikano, enton mi ta sali for e punto di bista ku lokualnan ku nan a trese dilanti ta verídiko, pero sí mi por bisa ku mas informashon nan no ta duna èkstra. Enton esei lamentablemente ta rònt mundu e funshonamentu ta asina ei, si nan tin algun informashon èkstra ku nan ke duna bo, nan ta duna bo tòg, enton bo tin warda segun tempu ta bai pa nan sigui haña e clearance ku nos por haña e E notifikashon aki a manera mi ta bisa semper, manera ku nan splika mi, mi ta splika pueblo kiko ta pasando. Ke men, riba mi, mi ta kere nos tin ku kuminsá promé bati direkshon Hulanda su kabes promé, pasobra si nan sa algu, anto nan no ta bisa mi, anto mi ta kere esaki ta un konsekuensia hopi devastador pa nos. Nos ta tene kuenta konsiderashon ku tur tur senario. Eigenlijk, ya, nos ta basa nos, no solamente su militar, nos ta basa nos mes tambe riba tur sort di krisis ku tin. Awor ki bo mes a mira tin den nos direkshon ta tin un un kon nan yama no tormenta tropical un disturbio tropical di cual e disturbio tropical e tambe awe meteo a saca algo for dje ta parce cu manera semper nos a bendiciona cu lo no bira algo fafelo pa nos so el a cuminsa pasa awe si defectonan te cu djarason anto dje y pa sigui ke mea nos A Danki na Dios, nos ta nos ta bendishona, nos a skapa un bia mas, pero biniendo bek si, mi ta kere falta mester wòrdu tirá riba mi pa loke ta trata si algu bai obes, pasobra ta Reino mi ta dependé di dje den e kaso aki. Si ta para mi solo, mi ta tin hopi mas informashon si, pero lamentablemente mi no tin akseso ei òf no tin e outorisashon ei pa mi bai hasi trabou mi mes. Si nan duna mi, lo lo tin hopi mas informashon, solo mi ta na Merka mashora. Como mi no a bisa falta ta worde benta. No, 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 si. No, si. Door minister president, si, ok, ban un rato señor riba, um, kiko ta e scenarionan ku mester tene cuenta kuné? Paso, naturalmente, bo papia di, di guera, posibilidad di guera, Merca ta interveni, Merca ta busca den e narcotrafico, Merca ta, ta riba Riba e minister, riba e gobierno, riba gobernante, riba señor Nicolaas, kiko ta e scenarionan ku tin? Ki ta Bon, e scenarionan, importante e pregunta aki, e scenarionan ku nos tin tene hopi kuenta kuné, uno, e presencia di e bukenan, kon e atrobe? E flotanan, e flota merikano awor aki na Kòrsou. òf den área di Kòrsou ta trese kuné tòg si ku ta reina un tenshon kon ku bo ke mira. E tenshon ei ta ferfelu, e tenshon ei tambe por bai bolbe trese un huida masal di hendenan for di teritorio venezolano den nos direkshon. Di manera bo sa mes awor ki korte a dikta ku nos no por sera hendenan sin mas, ke men ku otro palabra e efekto di di nos òf e kontròl di nos pa loke ta trata nos kostanan mester bira mas rígido. Esei e komandante tambe ta na altura di dje i nan ta trahando riba dje. Nos mester tene kuenta tambe ku un serada inmediato di e frontera, ku lokual no bisa kaba ku e por tin su konsekuensianan hopi fafelu esakinan. Anto nos mester tene kuenta ku e aspekto di turismo, di kual nos ta konsiente di dje ku esei ta un pilar ekonómiko hopi fuerte pa nos, pa esaki no sinti e tenshon. Ke men, e senario di mas importante ta pa kon nos ta deal ku informashonnan foral no verídiko ku ta bai rònt. Anto e aspekto di mas importante ta nos pueblo ku ta e hende ku ta mihó informá posibel. Ta p'esei ora nos bini akinan dilanti nos sa kon nos ta formulá nos nos informashonnan pa no krea e pániko den nos pueblo. Na e momento aki no tin motibu pa tin pániko, si eventual esaki kambia nos lo tin ku splika esaki pero nos tin splik'é di otro manera. Dami na bo voorbeeld, si defensa lo tabata sinti ku e lokualnan ku tin na e momento aki no ta klòp, mi ta kere mashora lo ta tin mas militarnan na Kòrsou ku tur e konsekuensia ku esaki por ta tin, pasobra yoy si nos ta krea den nos a bini un situashon di pániko. E komandante ta haña, so mi por papia p'e, pasobra e ta duna nos tur e splikashonnan di e situashon, e komandante ta haña ku na e momento aki no tin ningun motibu pa loke ta trata mas militar na Kòrsou, pasobra esaki ta bai trese innesesariamente un pániko den nos komunidat. Ke men, e senarionan tur nos tin in place, anto asta nos tin e senario di eventual e otro krisisnan tambe. Por awor ku nos ta tene esun ku bo ta punta spesifikamente aki, pero e senarionan ta in place, pero awor aki nos a papia, nos a kaba di sali un señor di konfiansa i tambe nos a sigui papia, nos tin ku intensifiká esaki mas tantu posibel pa por duna e pueblo e seguridat di tur e senarionan aki na momento ku nan presentá. Danki señora Vela. Señora Sen. Sí, señor Pisas, papiando di e diferente senarionan, no? Den e kombersashonnan ku entre otro e konsulado merikano kinan plus ku representantenan di Reino, ongeacht ta kennan ta, plus e komandante di Marina akinan, no a bin dilanti e senario di Na mi no e invashon, pero un posibel intervenshon. Pasobra dikon mi ta puntra esaki? Pasobra for di Merka si e informashon ta konsistente di di ku ku den e òrdu di presidente Trump tin pará e posibilidat ei tambe. No ku e ta promé, nan ta keda riba e dos puntonan di di narkotráfiko ku terorismo wèl, pero ku si ta nesesario, pasobra por ehèmpel Mexico ta tene kuenta ku e kos ei. Mexico ta teniendo cuenta cu por ta cerca dje tambe algo asina di pasa, anto cu e posibilidad di intervencion t'ey. Awor, dado caso, sin ke crea panico, pasobra awor aki nan ta keda riba e punto, e dos puntonan toch, pero dado caso yega dje leu ey, awor aki nos a keda mek riba e dos puntonan, dado caso yega dje leu ey, ki influencia Corsou tin pa atende cu Reino? Bisa Reino tende e cos aki nos no por handle. Nos no por handle un situacion di intervencion pasobra nos ta e bisiña mas cerca di Venezuela maritimo. Sí, bon, bo bo punto ta well taken. Locual cu a bin dilanti ta cu na momento cu tin un intervencion, si ta tin un intervencion militar lo a sucede gao. N'e momento aki. Dikon? Pasobra n'e momento aki, laga nos ta sinsero ku otro. E lokual ku Merka ta hasiendo n'e momento aki ta mustra poder, mustra ku shonnan e lokualnan ku ta pasando aki. Mi ta haña ku e no ta wòrdu sufisientemente bringá di tur e otro paisnan ku di kual e droga ta pasa e yega na mi pais. Mi ta mustra bo ku mi mes ta hasié. Desei el a hasi awor. Na momento ku e manda tres barco militar en berdad e ta saco di Venezuela. Esey ta e berdad. Anto nos no por haci nada otro na e momento aki cu ta di sinta warda of busca informacion tur dia di nobo. Anto nos a scoge pa busca informacion tur dia di nobo pasobra un bia mas nos a sali for e punto di bista cu si ta tin un intervencion militar e sosode caba, anto na momento cu bo show up cu e tresnan aki bo bo parti di sorpresa ta disparce. Si bo paga tinu bon den e tempo ya pasado, bo sa ensaya mihor cu mi no yega. Um, ora el a habri su boca bisa algo, e ta ke bisa Bram na yega. Den e caso di um, um, Bin Laden, te cu ke habri su boca si na yega. Den e caso di Venezuela ta completamente otro, dicon? Pa diferente motibo, toch? Nos mester ta, e ta aliado cu Rusia, e ta aliado cu China, anto e tambe tin un presencia militar basta pisa na Venezuela. Anto e ora ei bo ta kuminsá mustra bo área kon bo ta mustra e preshon pendiente pa wak internamente, so no mester ta sinsero ku otro, mester no ta paga aki, internamente e sinkuenta miyon ku bo a pone disponibel ei ku por ta un hende ta disidí di hasi uso di dje i eventual señor Maduro tambe ta kansa i bisa ku ei e kos aki a kansa mi, bienestar di mi pueblo mi ta baha, sea mi ta bai otro pais òf Mi ta bay entrega. T'esey ta e scenario cu tin den momento aki. Ke men, si e presencia ey, militar ey, di e tres barco ey no yega, kico bo ta kere ta pasa? Ta intensifique. T'esey ta cu bo pa bay un intervencion militar, bo mester di vasteland si. Bo mester di un caminda cu bo tin base. Corsou, e base chikito aki, pa nos, bo punta ami, mi ta bisa bo, ami si lo no permiti pa nan bay guera ficha aki, ta un so un raket so desvia aki nan mitad di nos ta weg. Te mira nos ta mester ta sincero cu otro, so nos un sa ki ekipo nan tin. Un caminda si cu e por haci uso ta Colombia. Awor Colombia, e presidente di Colombia tambe bisa, Choran, mi no ke esaki via di mi ke. Ke men, e scenario ta un scenario cu nan lo ta dede cune constantemente, pero nos si, nos ta riba e punto cu Nos pais mester wòrdu sigurá, anto esei mi ta eksigí di Reino, anto esei mi ta akinan pa si eventual Reino mi haña ku Reino no ta hasiendo sufisiente, mi ta hasiendo mi mes, mi ta hasié mi mes. So esei sí mi tin kurashi p'e semper. Señor Pisas, e otro pregunta, papiando di asuntu di raket etcetera no, e barkunan ta den presencia, pa duidelijkheid promé, e barkunan nan ta den awa territorial di Kòrsou òf banda Kòrsou? No, nan ta keda den awanan internashonal. Pero manera semper bo tin bai tera pa bo haña kombustibel. So kon bai bin no ta nan ta trae bo nada otro nan nan mester fuel. Anto e ora ei esei nan ta pidi bo akseso pa nan drenta den bo awa teritorial. Anto den bo awa teritorial pa nan por hasi uso di bo pa sea un dia pa nan por bunker hasi tur lokual ku nan mester i bai bek e awa internashonal pa bai hiba e kombatimentu di lokual nan ku nan ta hasi lanti. Pero no ta den nos awanan ta, ta mester nos tin nos mes grenzennan, si bo sa paca tin nos rednan social a saca tur e grenzennan di nos tresnan, esey ta di nos, esey no ta esun cu nan ta haña acceso na dje, nan ta haña acceso na esun internacional, anto na momento cu tin mester nan ta drenta y haci uso di locual nan cu haci bunkering etcetera etcetera etcetera, esey ta. Pero e ta wordo interpreta como Venezuela cu un por ehempel basi pa duna acceso pa duna bo mester bisa no awo. Bo, mi sa, bo sa yega mak mei ora ku presidente Trump wòrdu bisa no kiko ta bira? Bo sa mak mei kaba? Nos ta na Kòrsou aki. Nos ta Kòrsou chikitito aki ora dal e aspekto finansiero di nos esei kon corresponding bank so ta traha ku nos ma ke ta pasa ku nos? Ke men no tin motibu pa bisa no pasobra semper nos a duna akseso ei manera señor Darelyn a bisa. Awor, e kombatimentu, Prome Minister bisa ta tuma lugar den awa teritorial. Si bin kombatimentu, pasobra hasta riba e Internashonal. Si, awa internashonal. Mi a bisa lokal? Teritorial bo bisa. Yo si bo ta guera bo ta bisa. Internashonal, si, si. Pasobra den kaso di narkotrafiko plus terorismo por surgi kombatimentu tòg. Si, no, mes. Pero dado kaso nan mester tuma un desishon lié. Anto e barku ta pasando den nos teritorio. Esei ta nifiká. Sí, de, laga bisa e ta pasando paso el a, el a sali fi akinan paso el a bunker. Anto ainda ta den nos awa. Dado kaso bin un òrdu ku nan tin ku ataká, bijvoorbeeld, un, un kos surgi, e ora nan tin ku pidi pèrmit, esei ta nifiká nan mester pidi Kòrsou pèrmit òf No, no, Reino, Reino, Reino. Mester wòrdu e pèrmit promé ku bo aktua. Mester. Si e ta trese, e ta trese un konflikto internashonal ku deno. Esei tampoco mi a ken lo ke ta den. Ke men, wak, bo, bo mester mustra ku ey bo por trapa tur hende sigui bai si. Bo mester respetá e reglanan internashonal, di akuerdonan ku tur hende firmá. Ke men, nan pa nan aktua nan mester, mester, mester di esaki. Anto, nan bira papel, nos t'ey pa aktua den nos awanan teritorial so, tòg? Kombatimentu di droga, etcetera, etcetera dai. Mayoria di e intervenshonnan di narkotráfiko ku a sosodé ta pafó di nos área di nos área teritorial, mayoria. Awor dikon si por? Pasobra tin e akuerdo ku tin, di kual ku tin e militarnan merikano riba e ku nan si tin e, e akuerdo. e verdrag, mi sa komo ku esnan ke yam'é, será ku nan sí tin mag di aktua den awanan internashonal. Nos tin, nos no tine, ku a ménos ku ta pa defendé nos kurpa. Ta esei so e ta na e momento aki. Nos ta sigui ku e siguiente. Ja, even doorgaand op de vraag van mijn collega, want u, u benadrukt de neutrale positie hè, van Curaçao. Ja. Maar er moet naar Curaçao gevaren worden om te bevoorraden, om te tanken. Er wordt gemonitord vanuit Curaçao. Wat betekent dan die neutrale positie? Want wij helpen de Amerikanen. Ja, e No neutral lo tabata ta cu ey bosan ta haya acceso kinan, bosan pa e base mericano cu bosan tin, bosan tin mag amplia esaki cuanto cu bosan ke, bosan tin mag pone cuanto avion cu bosan ke, e barconan bosan tin militar aki, bosan tin mag trece tur aki den, anto hunto cune tambe bosan tin mag di bay ataca Venezuela for di aki. No ta esey ta e scenario. E scenario ta e conflicto ta entre abo cu Venezuela den cuadro di bo ta bisa cu no ta wordo combati suficiente sacando saliendo for di Venezuela hibando cantidad di droganan bo sa men sa cu e ta sucede na e paisnan di Medio America y Mexico etcetera etcetera cu ta drenta e territorio Americano, anto bo ta haña cu no ta suficiente, bo ta manda bo mes barconan pa bay combati esaki den awanan internacional. Ke men, e conflicto no ta Reino cu Venezuela, e conflicto ta Merca cu Venezuela, anto nos cu ta meimei ta wordo manera no ta bisa meegesleept. Anto na momento cu nos ta wordo meegesleept no ta bisa, hey wanta, tene aki e situacion ta di tal indole cu nos bo acceso bo ta haña pero sali for mi cu e cas y bay tira bo pelea afo, no hinca ami den dje. Ta esey e ta basicamente. Oké. Ik heb nog een vraag voor de heer Bildsnijder. De minister-president die noemde al even dat er veel desinformatie rondgaat, hè, onder andere op sociale media. Hoe monitort de VDC die propaganda? En wat zijn de acties die u daarop neemt? Sí, un pregunta importante, interesante tambe. Nos ta bezig ta monitor un par di siman caba e situacion caminda Merca ta intensifica su presencia na den e region. Nos ta mira tambe manera Mempress a bisa e e situacion lo tocante di internet anto social media. False informatie. Nos ta moni nos ta bezig ta monitorisá esei tambe, anto ta sigui informá kabinete debidamente na forma ku nan por tuma akshon òf informá pueblo tambe. Dus e ta bira un tiki difísil pa bisa presis kua medida nan a tuma paden, ya, esei ta e modus operandi ku nos ta traha, kua material, kua software mi ta usa, esei mi no ta bai hasi, mi ta kere tur hende por komprondé esei si, pero Sigurá bo ku nos ta monitor e situashon di kualkier Facebook, social media nan ku ta tacha e tema aki. Dus nos tin e atenshon p'esei, sigur si. Kunt u dan iets zeggen over de acties die u als VDC neemt? Komo men ku nos ta Ja, want u kunt kontra, ku nos ta kontra e Desinformatie. E No, e ora ei, dado momento ku nos ta ripará esei, nos ta informá kualker organisashon tambe, hey, ojos, ta esaki nos ta, nan ta bisa over di bosnan, por ta bosnan mes por saka un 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 algu den prensa ku ta bèrdat òf no ta bèrdat. Anto den kaso di gobièrnu tambe nos ta hasi mesun kos ku nos. Ku gobierno mes por saka un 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 of un rueda di prensa of un komunikado. Ya. Dus nos ta lag'é na informá. Yes? Sí, pa tras. Sí. Mi pregunta ta pa Prome Minister. Señor Pisas ba indica cu si for di Venezuela kier a interveni esaki lo tuma lugar caba, pero toch mi ta kere nos tin un nos aki cu ta ta bibando den un hende su mente. Si esaki mester tuma lugar, so a indica tambe cu no ta kere cu mester amplia cantidad di militar na Corsou pa no trece panico, pero si esaki tuma lugar toch esnan cu tin akinan e militarnan pues nan lo por proteha, defende nos con e situacion aki ta. Bon, ta bisa atrobe locual cu mi a bisa ta masha importante cu Na mi kuminsá ku intervenshon militar pasobra bo ta trata di tene di sorpresa. Anto esei no a tuma lugá. Ke men na momento ku bo tin ku bai hasi un intervenshon militar e tin bai wòrdu planifiká. Anto planifiká ta enserá ku Kòrsou, den kaso di Reino, tin wòrdu informá di bo. Akshon ku bo ke tuma pasobra debí ku nos manera bo sa bo sa bisa un ratu nos ta hopi seka di Venezuela esaki por tin su reperkushonnan kuné hopi fatal pa nos. Kimen nos mester wòrdu pone na altura. Kimen ku otro palabra entos sin mas bo ta bai bai hasi intervenshon militar ei si e hecho di sorpresa ya no a tuma lugá pasobra e akseso manera mi a bisa pa bo por yega na Kòrsou aki i bai a aktua no ta bai sosodé asina mas. Kimen mi ta spera ku mi por a duna tòg un tiki mas Contesta riba locual cu bo ta trece dilanti e momento aki. Tuma lugar ban bisa con lihé por manda militarnan Hulanda. Ah bon, si, nan mi bai den pide tambe, berdad? Wak, na momento cu algo asina tuma lugar, mi ta kere pa nos por fly over tanto militar asina, esey nos ta den un problema grandi. Ke men, si Merca start e accion militar aki, caminda e ta coge nos di sorpresa, ta Merca so ta esun den momento ay cu por sòru hiba un defensa pa nos, den e caso aki cu tur e consecuencianan cu esaki por tin. Kebel, e situacion bo no por tin mag di sali pa bay haci algo awor aki sin nos por prepara nos mes. Anto, nos a keda sali for e punto di bista cu locual cu Merca ta stilante awor aki ta e aspecto di presion cu e ke pone, so ta un presion e cu e yama practicamente si nos por bisa e manera ta, anto sin tin e intervencion militar. Si tin e intervencion militar, esey e scenario ta ta cambia, pero manera señor Rafael a bisa, nos ta bay tin hopi consecuencia pa e otro scenarionan, anto un di nan ta e aspecto turistico, pasobra nos area ta bira no sigur cu tur e consecuencia cu esaki por tin, anto los pa dje tambe tur e otro aspectonan militar cu cosnan por bay robes, pasobra si bo coge un ehempel mes di di Rusia ku Ukrina ta tin bòmnan ku a kai riba teritorio di di Poland. Ke manera tur e konsekuensia ku bo tin pa esaki, ku e pais ku nos tin aki, nos tin ku evitá mas tantu posibel ku nos haña nos tòg den un situashon asin'aki. Ke manera ta p'esei, ku otro palabra, e preshon, òf mira mi e preshon, e petishon ku tin, si tin algu asin'ei, no menshoná Reino so, menshoná mi tambe den dje, pasobra einan nos hiba un un otro aserkamentu pa ku seguridat di nos pais. Un otro un otro punto tambe, e veredikto ku bo mes a menshoná tokante indokumentadonan. Kon tin ku mira esaki? Esaki nifiká ora ku free for all tin awor aki ku no por hasi nada ku e parti aki. Anto vooral mira e situashon ku bo mes a menshoná tambe ku bo ferwagt ku mas hende sali for Venezuela etcetera. Anto kon ta sòru pa Bon, na seguridat momento tambe? ku na momento ku e veredikto ei a sali, Pa nos e ta un e ta un sla. E ta un sla pasobra mayoria bia eigenlijk nos ultimo recurso nos ta tin ta pa tene hendenan ei pa nan por sali pasobra nan bo no sa mes ta ken bo tin huntu ku bo awor aki e ta hues ta bisa bo no pero hues ta bisa bo practicamente ku bo tin un onderbouw un tiki mas mihor. So entre tanto si bo sa nos mes ta siña nan pa hasi peticion Bisa artíkulo tres di EVRM kaminda práktikamente nan ta bisa, ey no, mi ta hasi un petishon pa, mi por kòrda e palabra oki di, no si, komo vluchteling, pero tin un otro palabra mas, alblief? Pa protekshon, den e kaso aki di tantu vluchteling komo protekshon, komo ke yam'é, anto ora nan hasi esei bo no tin mag hasi nada ku nan, anto konsekuensia ta ta si, pendiente pa trata esaki, nan ta keda tin bia hopi tempu. Ya mi a me detené den e fasilidatnan di nos ku ántes tabata inhumano, ku entretantu nos a drecha ku awor ke ta humano, pero e ta keda un tiki laf ku e petishon ei por ta ta tuma su tempu. Anto na momentu ku esaki sali negativo, e ta bolbe apelá esaki ku tur e konsekuensia. Anto hues tambe ora ku bo kue tur e puntonan huntu e ta haña ku ta un poko dimas. Anto, ya, ku su rason, pasobra bo mester sa, nos niun akinan nunka no t'ei pa bai kontra desishonnan di hues. Bo mester yega mira ke a pasa mi den pasado ya ku nos a bai e asun di matrimonio di mesun sekso. Bo no por bin pregunta bo ki oye, no por otro dia. Si, pa, pero den e kaso ei, bo mester mira ku den e momento aki tur sa ayafonan ku si nan bin akinan hasi petishon nan por kana liber. Anto esei nos ta mir'el komo un situashon Hopi vervelu, pasobra den nan, manera mi a bisa nos no sa ken tin, pero nos sa si ku tin diferente gangnan ku nan miembronan lo hasi uso di esaki i bin Kòrsou. Tin esun ku Merka mes ta menshoná, ta Tren di Aragua, nos a make mei esun na Kòrsou aki ku ta Los Lobos ku ya danki na Kuerpo Polisial a hasi un hopi bon trabou kuné, pero lo bo por haña ku mas di nan esakinan ta bin. Entonces si nan logra pasa via di e nèt, si nan pasa via di nèt bin akinan i eventual Sea ku e nèt òf nò, nos ta asina nan tin gana liber, e konsekuensia ta hopi devastador. Minister Hato djarason aki i lo presentá na nos ki senarionan lo bai tin. ku nos lo por trese kambio na dje, pero e ora lo tin ku prepará antes ku mas mihó pa hasi tur e investigashon manera e hende wòrdu detené bai hiba henter un dosier di dje, eventual wak ku bo por sera si tòg si òf no. Sí, korekto. Naturalmente danki pa e rueda di prensa ku nos pone informashon i danki e invitadonan tambe. Mi ta kier sa pidi su pregunta por aki pa meneer Bill Snyder i tambe meneer Fer pa loke ta parti aki entre otro kon nos sistema di seguridat òf nos pueblo di Kòrsou ta garantisá den kualke konflikto òf kualke insidente mirando e e echo ku si bo tin tambe por ehèmpel si nos bisa un tin konflikto entre Hulanda ku Venezuela pero si tin tenshon Algun siman pasá tin un barku a keda kapturá i tur tripulantenan tambe. Hulanda saka kódigo kòrá mesora i tambe a pidi su su hendenan pa sali for di e pais. Esei ta konta pa nos tambe den e kaso aki. Pa loke ta e parti di VDC i tambe Rampenbureau, kiko ta pasan tarea di esaki pa por garantisá pueblo di Kòrsou ku tin un tipo di garantia? Sí, meneer Turena sa nos ta wak nos, dus mi parti di VDC, nos ta wak e menasanan ku tin. Nos aña pasá nos a bin ku e konferensia di seguridat nashonal tambe, kaminda nos ta purba di laga sektor públiko, sektor privá, pero tambe nos siudadanonan realisá ku seguridat no ta algu outomátiko, no. Nos tur sa ku mundu ta kambia i nos tin ku adaptá. Dus Leslie ku ami ta traha huntu, ami ta den e parti di menasa, e ta parti di e medidanan ku ta wòrdu tumá. Nos tin algu ku yama Veiligheidsstrategie Reino. E tin un par di pilarnan ku diferente menasanan, no? E menasanan ekológiko, menasanan ekonómiko, menasanan físiko, etcetera, etcetera. Nos tin lokal un crisisplan ku DRR a a desaroyá ku tambe ta yuda riba nivel lokal ku kon e struktura ta hinká den otro den den kuadro di emergensianan. Por da bo por añadí e ora ei kon bo ta haña. Felis atardi kaba, danki pa e spasio, bon siman na un i tur. Manera señor Bill Snyder a indica, pero tambe manera men pres a informa awor ei, diferente menasa cu e situacion actual ta ocasiona pa nos pais, anto con nos prepara mas mion riba eventualidadnan cu por presenta, ya a ser identifica caba Foi 2017, 2016, 2017 bin ariba. Dikon? Pasobra e situashon na Venezuela, nos pais bisiña, ta unu ku ya den pasado tabata tin su atenshonnan spesífiko. Nos a papia na e parti, mi ta kòrda, ora frontera sera, direpente bo no tin influks di berdura, fruta fresku, etsetera. Grasas a Dios, a base di senarionan asina nos por a adaptá pa protehá nos pais aun mas mihó. Por ehèmpel, foi unda bo por hasi import no foi Venezuela. Sea nan ta strukturanan ka ser implementá komo tal pa nos por protehá nos pais mas mihó. E parti indokumentadonan tambe ta unu ku na nos pais mes kaba nan ta nan tin sierto ya efektonan ku nan ta presente kinanan, pensa riba mensenhandel, mensensmokkel, pero tambe prostitushon den área di salubridat públiko, ta senarionan ku nos a bin ta traha plannan spesífiko riba dje tambe. For dje tim di krísis huntu ku informashonnan spesífiko ku nos ta haña riba e doshé aki, nos por traha plannan tiki mas dirigí pa nos informá nos pueblo kon nos mes por prepará nan mes riba diferente senarionan ku por presentá, pero tambe kiko nos komo krísis tim tin ku hasi pa ku e tim di modo ku nos por prepará mas mihó. E ta importante pa pueblo realisá ku pa hopi dje menasanan aki, menasanan di tenshon aki, nan mes tambe por hasi hopi kos ku ya kaba nos ta bin ta prepará kaba p'e. Orkan, por ehèmpel, bo tin bo pakete di emergensia ku bo tin ku prepará p'e. E mesun pakete di emergensia pa kalke otro senario ku por presentá, te mesun lo bo tin ku hasi uso di dje. Mi no sa si bosan a sigui Sekretario General Rutte a indiká un par di siman pasá over di tin sèn. Tin un flashlight di moda ku bo por prepará. E a papia for di un impakto di militar, pero nos a bin ta promové bo pakete di emergensia basta tempu kaba, basta aña, pasobra nos a papia for di struktura di orkan. Pero ta mesun preparashon ei bo mester tin den bo kas tambe komo pueblo pa por. Deal ku tur situashon ku presentá. Pa tres dia, pa shete dia, bo mes por kubri i zòrg pa bo mes mas tantu posibel, di modo ku e tim por sigui duna atenshon na otro kosnan ku ta hopi importante. Dus, partisipashon di pueblo den esaki ta sumamente importante. Nos por prepará internamente komo crisis team a base di senarionan ku nos haña, pero importante ta pa pueblo mes tambe prepará bo mes mas mihó posibel. Anto esakinan ta kosnan ku bo mes tambe por yuda prepará bo mes. Un pregunta na señora directora di DBB, Bureau Buitenlandse Betrekking. Señora, como sa nan relacion ta cu Washington den caso aki mirando cu nos no tin un representante ayanan den momentonan aki y pa loke trata e parti a como sa ta sigui desaroyonan pa cu Washington y mescos tambe ri pa señor Pisas e parti di e relacion cu Council Venezolano aki na Curaçao. Bon, apesar cu nos no tin un representante na na embahada na Washington, Nos tin e embahada di Reino ke lo bai na Washington, dus nos ta haña informashonnan di nan. Meskos ku manera Prome Minister a indiká, nos ta para tambe den kontakto ku konsulado merikano ku ta akinan na Kòrsou mes. Dus e relashon ta verder bon. I mesun kos tambe ku ami nos ta para den kontakto ku konsulado venezolano akinan tambe. Dus i embahada di Reino na Caracas. Dus e relashonnan ei verder ta, of e kontaktonan ei tambe ta verder ei oké. Sí, eigenlijk pa manera Darylene a bisa, e relashonnan ta ei, of e kontakto ta ei, pero mayoria bia ora ku hasi e pregunta nos ta depende di e gobièrnu tòg venezolano pa por duna kontesta. Entonces esei ta tarda bastante pa nos paña ku tur e konsekuensianan ku por ta bo por duna informashonnan formal manera e bo por duna. So awor ke mester kontaktonan a wòrdu tratá, a wòrdu hasi foral den wikènt pa ku e situashon aki bisando ku ey nos ta duna akseso wèleswar por na e momento ki nos ta nos ta parti di e konflikto i ora e mensahe sperando ku el a yega ku no tin konsekuensia por ehèmpel pa djaweps ki sea frontera pero nos ta keda tòg en afwachting di ku e ta sosodé tòg ku nan ta duna kontesta tòg mas lihe posibel riba esaki. Entonces esei no a bini ainda. Esei ta e parti ku nos ta lamentá tòg di e kontakto. Sí, mi tin un pregunta pa Minpres. Sí. Den henter operashon, den henter e operashon merikano ki den awanan internashonal, Guardacosta di nos ta bai tin un ròl? Si ta, si e ta bai tin un ròl, kon grandi òf Bon, den e, ki e, kos e, su ròl ta bai ta? e awa internashonal bo ta bisa ta netamente ta esei nos tabata hasiendo kaba. Nos tabata hasiendo kaba, anto di kual ta tin e militarnan òf den e kas aki e guardacosta merikano den den esakinan. Anto si bo a paga tinu bon e aña 25 nos ta awor aki, 24, di kual nos a konfiská, si mi no ta erá ta 14,000 tòn di kokaina. Anto hopi di eseinan, manera mi a bisa bo, tabata den awanan internashonal. Anto mi ta bisa nos ta hasiendo e trabou kaba tòg, pero ya, si Merka ta haña ku e ta haña ku no ta sufisiente pasobra tòg tin un kantidat grandi di droga ta pasa di tur e paisnan ku mi a menshoná ei, yega Mexico i yega su pais i òf eventual otro paisnan tambe ta yega ya, e ta bai hasi e trabou un tiki mas pisá. Anto kaminda el a splika spesífikamente e área di Venezuela ta su ta su ta su derecho pa haci esaki. Ta su derecho pero e rol ey nos ta tine caba den dje pa awor ki e rol ey ta bay wordo tuma over door di ban bisa e militarnan americano enton ya nos ta keda cu nos rol di proteha nos awanan na territorial. Mi tin un pregunta mas, José. Ora ku tin un palabrashon bon kla ku Merka si ku na momento ku detené narkotrafikantenan, ku ora ku nan ta bin akinan pa abastesé enzovoorts, tin un palabrashon ku nan ku na momento ku detené narkotrafikantenan ku nan ta bai ku nan tambe? Bon, semper nan a bai ku nan. Semper di bisa for di si bo a paga tinu bon, Mayoria bia esnan ku nos ègt kue nos awanan teritorial nos ta bin kuné. Por esnan ku ta awanan internashonal si bo a paga tinu bon, mayoria bia ta wòrdu menshoná ku el a wòrdu tantu hende a wòrdu detené, tantu droga a wòrdu konfiská, por esaki nan no ta bia kinan si bo a paga tinu bon. Pasobra e merikanonan ta tuma e over, bai ku hende nan ei mesora, por sa kaba kon nan ta funshoná den e parti di hustisia ei, trata ta drenta akuerdo, deal ku hende nan pa nan por sa henter e organisashon ta bisa e hopi bia ku nan bini lanti ku e akusashonnan ei ku un hende ta parti di un kartel of algo, hopi bia e ta bon bon fundá, bon verifiká, pasobra nan ta hasi hopi na drenta akuerdo ku e tipo. Esnan ku nan a detené ei ta nan DPOnan. De DPOnan tin sigui duna informashon di henter e liña, anto ta p'esei tambe semper nan ta pidi ekstradishon. Kiba tur bia nan a bai ku hendenan. Esei sin bo bisa. Mira ku meneer aki. No, meneer patras tin un pregunta to kaba nos ta bai rondo pa hasi un pregunta adishonal. Meneer Sí, Casanova. nos tin un pregunta. Un felis merdia a tur persona presente. Mi ta representa Radio Nieuws 96.5. Anto mi tin preguntanan spesifikamente dirigí na nos Prome Minister señor Gilmar Pisas. E prome pregunta ta dikon Gobierno di Kòrsou no por a duna informashon mas trempan na komunidat? Bon, mi no sa ku si bo a sigui ora nos a duna introdukshon. Si bo a sigui e introdukshon, e mi ta kere bo lo bo a komprondé ki dia nos a haña e mensahe ofisial. So, ma bo por tende tur kos riba ret sosial, bo por tende tur esakinan, pero na momento ku esaki no drenta ofisial, bo no por hasi nada. Dia diesinku nos a haña e parti ofisial kaminda ku a menshoná ku Merka lo stashoná su flotanan akinan. Anto na momento ku e flotanan akinan ta bini den direkshon di nos awanan, awanan internashonal, dia 20 nos a saka un komunikado di kual nos a sigui buska informashon, to awe nos ta 25 di kual nos ta haña mas tantu informashon, so mi a bisa tambe ku ta hopi laf pa mi por bini, pa mi por bini kinan, anto bisa mi no sa, mi no sa, mi no sa, mi no sa, anto awor ku nos a haña mas tantu informashon ta bisa nos a bini rueda di prensa i por duna mas informashon posibel, vooral e parti mas importante kua ki dia e ba, un di e barkunan ta drenta kiden, ku ta djaweves awor. Enton eventual esaki nos ta keda habrí pa kada bia ku tin informashon nobo, nos yama rueda di prensa pa tantu nos por duna un splikashon i tambe bosan a base di bosan preguntanan e pueblo ta mihó informá. Pero mi ta kere lo pa pèrdè e parti ei òf mi no sa ke bai obesí. Nos kier djis un punto, señor Pisas. For di djabièrnè Gabinete Eman 3, Prome Minister señor Eman a duna su pueblo informacion ta basa riba esey. Nos a punta e pregunta pasobra normalmente den un Reino Hulandes tur pais tin informacion laga nos bisa un asuntonan importante. Riba e No, pero mes si bo ke mi por contesta e pida tambe. Dus, Tambe, no, tambe, ta tambe, no, gewoon bo ya, pa no, no, ya basa bo riba ta esey nos silansi, a no mi pregunta. chance di reacciona bek si, no? Ok. Bo sa, mi a pasa hopi den debate na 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 parlamento ke mi por debati Ke me, señor, mi a bisa tambe, Aruba por ta a duna su parti, pero e informacionnan ku nos ta dunando awor aki, Aruba djabièrnè no ta tin nan. Hopi bia nos ta hansha pa duna informacion. Bo sa kiko ta keda laf tin bia? Hopi bia bo ta bai bai bisa, anto ora bo yega nan bo bisa bo no sa, bo ta pende, keda pendiente. Anto esei ami no ta funciona asina. Ke men kada hende tin su manera di hasi su parti, pero hopi bia ami uno, mi no ta krea panico den nos comunidad y dos, na momento ku mi tin mas informacion, e ora mi ta sali dilanti. Mi ta, ami semper mi ta tuma e sla na bisa mi no ta bin trempan, pero na final, na momento ku mi ta kla mi ta bini. Entonces esei tabata awe, di kual djabièrnè ku awe, weekend, kompilá lokual nan tin wòrdu kompilá, anto awe nos ta trese dilanti lokual nan ku tin den momento aki. Anto, huntu kuné mi a bisa tambe si, praktikamente mi a keda duna nan hopi informashon. Mi kier sa pa yega Antikilat. Mi kier sa. Nos a sigui e siguiente pregunta, mi ta bai debate awor aki. Kon gobierno ta mira e salida di minister interior di Reino for di gabinete Schoof? Eso si. Locual mi a bisa si, ami ta kere mi tin bai Hulanda ya nan awoki, bai dirigi e pais ei. E pais ei ta pasando den situacionnan cu nan no por dirigi e pais mas, mi ta kere Kòrsou locual cu nos ta bin ta haci, cu a trece un stabilidad aki, mi ta dispuesto bai. E pida cu Cu el a sali eigenlijk e no ta toca mi. E no ta toca mi, mi ta mi ta haña lam yama si cu net awor nos ta den e situacion aki. El a sali como tal, pero manera mi a bisa tambe na comienzo, e minister di defensa awor aki, cu a tuma tur dos over, e minister ey ta esun cu ta bay ta esun cu nos tin atende cune pa nos haña mas tanto informacion posibel y tambe mi a bisa si mi no ta haña no suficiente mi mester busca esaki. No, nos ta keda te akinan. Bo dos pregunta pa persona. Awor tin ronda pa hasi un pregunta mas pa esnan ku tin nesesidat pa esaki. Nos kere kuminsá ku bo. M'a tuma nota den informashonnan for di Venezuela ku e piskadónan a bisa hendenan ta bai defendé, sorry, sí, m'a tuma nota for di notisianan di Venezuela ku e piskadónan a deklará ku nan ta bai defendé nan teritorio den e kaso aki. Nos ta mandando tòg un informashon pa piskadónan lokal pa tene kuenta ku e área pasobra ta tin bia ku nos a pasa e liña ei i haña nos den problema. E lokual ku bo ta trese dilanti ei, mi ta sali for e punto di bista ku ta asina, pasobra bo sa na medio di komunikashon de e informashon ta verídiko, pero si esaki ta asina mi ta kere e alerta mester bai na e piskadónan aki pa tene hopi kuenta kuné. Eigenlijk ba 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 lopo tiki vooruit, bo na mi hasi uso di dje tòg. E intenshon di mi na final di esaki ku mi ta bai tuma último palabra ta pa mi pidi tur nos tur hende ku eigenlijk ta. biaha pa Venezuela, so laatst ta tin, bo sa ta silante hoy ta tin e código kòrá pa ku viahe di esaki pa Venezuela, esei no a kambia, pero tòg spesífikamente pendiente pa djaweps aki, mi ke pidi tòg una bes ku nos ta aki pa tur hende ku eventual tin pensá di biaha pa Venezuela e dianan aki, warda e situashon aki pasa sigur e reakshon di gobièrnu venezolano pa djaweps aki pa ku frontera, pasobra na momento ku nan keda pegá aden pa nos ta bira práktikamente imposibel pa saka nan for di Venezuela. Anto si eventual e parti di piskadónan esei ta konta mesun kos, esei den pasado ya a yega pasa esei kaba ku nos a bringa hopi i saka e piskadónan, pero nos no ke pasa den senarionan ei, pasobra e senarionan uno, nan ta pasa hopi mal ayanan, dos, e ta hopi difísil pa nos por saka nan. Ke men, awor aki ami a seka lokual ku a bin e dia kaba, ku lo ta lokual ta kódigo kòrá pa no biaha a base di e konfiskashon di e barku ku ta tin i e tripulantenan i huntu kuné tambe nos a komprendé ku tin dieseis europeo mas detené ayanan huntu ku esnan hulandesnan. Mi ta bisa pa evitá pa nos por ègt biaha e dianan aki, laga e situashon di tenshon aki foral pa ku reakshon di Venezuela djaweps awor, anto pa djei nan bo wak ku nos a sigui. Ke men, Ban warda un ratu, piskadónan, si bosan tin bai, mi ta komand'é ku bosan pan, nan pannan di kada dia, nan ta abastesé merkado, pero nos no ke pasa den senario ku nos hendenan ta pegá. Detené nan lo no wòrdu detené fásil, pero pa nan ta pegá dado momento ku frontera sera ku unu nan por sali òf nan tabata den grens nan wòrdu detené. Un pregunta ultimo. Awor e minister presidente a menciona pa loke ta trata e avionnan nan no lo ta arma, e barconan cu ta drenta den nos haf bini akinan, nan si lo tin armanan poderoso riba nan? Bon, ta mester nan yama barco militar si no. Ta mester nan yama barco militar. Ke men, Pero kiko e kiko nan diferencia lo tin ta? den dje, esey nos no sa. No, pasobra esun di, esun. Esun fòl tabata akuerdonan firmá for di e tempu kaminda ku práktikamente bo ta evitá pa tin konfliktonan internashonal, anto ta yega na e palabrashonnan. Pasobra nan, kòrda bon, nan meta tabata ta kombatimentu di droga den e área. Nan tabata hasi uso di nan di nan ekiponan ku nan tin pa hasi esaki anto i pa bo bai kombatí esei riba un plaso largu no ta di mester. Boso ta stashoná na Kòrsou. Esaki ta e diferensia ta ku nan ta bai hasi uso di bo espasio marítimo pa nan por bunker i bai i bai bèk den awanan internashonal. Anto pa nan por defendé nan mes nan mester ta ma kiko ta e ekipahe òf ekipo ku nan tin den militar mi no sa. Esei mi ta kere no por bisa pero si bo wak kon esei nan ta Ya, nan, nan lo tin diferente cos, ta barco militar nan ta, militar mester por defende su curpa. Oscar, abo ta tin pregunta? Sí, Minister Presidente, a papia tocante e hende no documenta y e decision di wes. Kico a pasa cu e diesnuebe hende cu a wordo aresta siman pasa? Nan ta riba nos caya of no? Esaki señor Felton Fiam su mes di dje semper. Actualmente, in ieder geval, e structura ta cu ora cu bo haña bo cu un aanlanding, lancha asina aki, nan ta pasa den cierto structura di control, ke sea, nan bo tin controla hendenan conforme Interpol, bo tin cu wak si ta tin. Anto den e proceso ei ta awor aki. E detayesnan, manera cu awe con e situacion ta, mi tin cu debe bo, so esaki ta parti di inmigracion ke sea nan ta cana den e proceso. Pero tur hende cu ser arestá pasobra nan no ta cumpli cu exigencianan pa nan drenta nos pais, conforme LTU, nan ta ser, manera di bisa, aangehouden, anto tene tambe pa pasa dor di procesonan. E ta importante pa informa tambe, mirando e retonan cu indocumentado ta forma na Corsou, Gobierno a institui un task force Indocumentado. E task force ei ta esun tambe den cua bo ta rigi informacionnan cu tur e dienstennan mester tin, pero tambe cua accionnan mester tuma lugar si na momento bo yabo cu un aanlanding asina aki cu hende riba dje. Bo ta haña chens un bek atrobe? Blief? Si. Si, Minister. Djasabra dieseis di augustus nos ta publiká Ministerio di Defensa ku reunion na Kòrsou pa reu ku Merka ta manda militar Karibe. E reunion aki a tuma lugá na Avila Beach Hotel. Konseho di Minister a reuní riba e reunion aki, anto si ta si, kiko e resultado òf kiko nan a papia derover? Nos a reuní binti, si. Nos a reuní binti, pero. Si asina leu, nos tur ta tei, asina leu mi ta kòrda nos no a toka e reunion espesífikamente di nan. Kiko e kontenido di dje tabata ta mi no sa, pero lokual si nos a nos a papia di dje tabata tur e senarionan ku ta bini adelante awoki pa ku e situashon di Venezuela, kon nan tabata mira esaki, kiko ta posibel konsekuensianan, kiko nos por hasi, ku tin ku buska mas militar si òf no. Esei ta ta eseinan ku nos a papia. No esun aki nos no a bai den dje spesífikamente pasobra ami tabata altura di dje atòl. Ke mi a sa di bosan parti. Rif, E tabata algo interno di nan, ke men esei nos no a papia di dje actual e reunion. Di parti periodista ya investigativo. Sí, claro, esei ta bon. Niun hende no por a confirma e reunion ei. Ken Ah, ta nan no den, confirma tampoco. ni, niun hende. Ke men ni e ministerio na Hulanda, na Kòrsou, etcetera, etcetera. Dus. No, nos no ta na tur di dje, no sigur. Alright. Señor Fer, perdon, mi ta imagina mi cu señor Fer akinan den cuadro di e interes situacion ki ta e parti crisis y tambe scenarionan cu por tin. Kico ta e mensahe di señor Fer na nos pueblo awor awor aki? Danki pa e pregunta. Un dje mensahe eigenlijk un peticion cu mi tin na pueblo ta pa pueblo ta consciente pa protehá bo mes di un banda, pero prepará bo mes di tal manera tambe, manera mi a bisa un ratu pasá, wèliswar nos a papia di orkan, por ehèmpel, ku bo pakete di emergensia, etsetera, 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 pero hopi bia e preparashon ei ta apto pa bo prepará pa otro senarionan tambe. Anto, lokal ta hopi importante pa pueblo komprondé ta buska informashonnan verídiko. No sigui fake news, anto tambe informá otronan. Tene nos pueblo, nos nos tene nos mes ku nos mes bon informá, anto informá esunnan mas vulnerabel den nos komunidat tambe. Dus komo crisis coordinator i huntu ku e team di crisis nos ta prepará pa diferente senario, manera señor Biltner indiká kaba, tin un profil di riesgo di Reino pa ku diferente riesgo. E menasa ku nos ta papiando, no menasa, e situashon ku nos ta papiando aktualmente den dje, a ser identifiká di impaktonan ke por tin. Tur e impaktonan ke por tin ei, kada un impakto riba su mes, bo por traha senarionan pa si tal kos sosodé nos ta tuma akshon riba tal òf konsehá minister president laga nos tuma tal i tal i tal situashon. Pero e pueblo daarentegen e tin ku protehá su mes tambe. Mas mihó e ta informá, mas mihó e por protehá su mes. Dus, via kanalnan asina aki, mi ta spera ku nos por yega den kas di tur hende na Kòrsou, di modo ku nos por prepará aun mas mihó. No bisa, hey, tende ke koi no ta pasa ku mi, pasobra Dios ta protehá nos. Bèrdat nos un pais bendishon, mi empresa a bisa ora atei. Pero, mesun Dios tambe ta bisa den Beibel, bo tin ku protehá bo mes tambe. Sigui lokual gobièrnu ta bisa bo. Anto zorg pa bo ta safe. Esei ta lokual nos por hasi, anto nos nos e e siguridat di nos pais ta konsistí for di pueblo, gobièrnu, crisis team, hendenan spesífiko. Dus via bosnan graag informá pueblo, pueblo prepará aun mas mihó pa tur situashon ku por presentá. Danki, señor Fa, señor Rafaela. Ami eigenlijk mi tin dos pregunta, dos ta importante pa minister president. Un, un so nos tin, Rafaela, un so. Scoge Mi ta medio. hasi dos pregunta den un ori. Pregunta numero A uno ta, si e caso bira vervelend, minister president, vervelend manera bo bisa awor ei, tin hopi scenario, hopi cosa a sosode. Imagina bo cu Venezuela cera frontera, nos economia dal abao, Turismo a kai aden. Ki ta basa ora ei? Pasobra no ta nos falta ku a pasa aki. E pregunta number A, number B ta, kiko den kuadro di statuut, awor aki no, e kos aki ta un kaso di statuut e ta, un kaso di reino e ta, minister, Raad van Minister reuni kaba Kiko e partenan den Reino ta pensa anto kon por evitá e situashon forfela ke por bira mas pió ainda? Kuminsá e parti ku mi a bisa awor di e situashon forfela ku por surgi, pasobra ta bisa nos papia di senario, di hopi senario, si bo a yama ku Venezuela sera frontera, bo a yama ku ekonomia dal abou, bo a yama ku turismo a kai den otro, kiko ta hasi kor? Bon, e kos no ta nos falta, no ta nos a okashoné tòg? Mi ke tende minister president kiko tin pensa di hasi den kaso ku e surgi. Eigenlijk si e lokual señor Rafael ta punta ta bai tòg si e inter un wrap up di lokual ku nos ta bezig kuné pasobra eigenlijk e situashon manera mi a bisa e ta vervelend pero nos nos ta sali for e punto di bista ku tur lokual ku. gobièrnu merikano a anunsiá e ta keda para na dje. Dos, ya nos sa ku Venezuela por reakshoná riba esaki, ku de paso nos a semper Venezuela pa loke ta trata e aspekto marítimo i e aspekto di afirma aki a kontribuí hopi na nos ekonomia. Esei ta por por pone ku nos ta baya nos ku nos nos por tin problemanan di komo ke yam'é problemanan finansiero por ta un tiki ferfelu. Anto huntu kuné e aspekto di Raad van Minister Manera mi a bisa awor ki na Hulanda mes ta reina un instabilidat politico basta formal, bo mes ta for a for cu lo mester ta tin, no, ta bay tin eleccionnan october, di cual bo no ta sali for e punto di bista cu toch den e crisis cu tin toch ta keda bin mas crisis, caminda tur e ministerionan of tur e ministernan di partido NAC, partido yama, yuda mi un rato? Si, a baha. Ba komo tal ke men e ta bira ègt fafel pa nos tambe por haña e kontinuidat di por deal ku gobièrnu di Reino den e kaso aki. Ke men nos ta sali for e punto di bista sano huisio, prevalesé pa tur kos kana bon, pero manera señor Frere a a bisa semper nos tin ku prepará tòg pa pa lo peor. Ta p'esei tambe djaweps aki nos tin di prensa atrobe, of ami tin di prensa atrobe den kuas aki a kolekta, so e tratando a bin kambionan ku e kadena energetiko ta kai por mi. Anto e kadena energetiko ei tòg nos tin ku bai prepará tòg den sentido ku e lokual ku ta tin aña pasá pa loke ta trata e e fase di e estabilidat di koriente ku e biaha aki no t'ei, anto nos tin ku anunsiá esaki, anto nos tin ku bai pidi sierto a pidi hendenan pa tuma un cierto medida nan nan mes mirando e ola di calor anto cu e biento cu a cay aki. Pero biniendo bek, no, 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 nos nos ke bay, no finalmente fia centa mi ta kere, mi no ta, si, no mi ta kere bosan, mi ta sorry pa nos bin aki nan pa duna un henter un splicacion pa hende por comprende esaki, esey tambe nos por bay den dje ampliamente, pero na e momento aki, semper como gobierno nos tin busca mas mas opcionnan, pero Mesun kos ku a pasa nos ku refineria ku e e plannan ta traha basá riba Venezuela, manera Merka a disidí ku tòg e opvaklijstennan ku nos tin niun no ta konta mas, esei bo mester mira awoki ku tòg e funshonamentu ku mester bai funshoná no a funshoná komo tal, anto mesun kos awoki ta bai pasa si eventual tin un sere frontera. Ke men tur eseinan ta bai afektá nos, sigur e aspekto ekonómiko ku bo a bisa ei, pero tambe e aspekto ku ta bay unidad e aspekto finansiero. Pero loke nos ta keda papia riba tur senario tur dia di nobo pa presenta planesnan ku eventual ku nos por tin un un fallback position riba dje. Yes, thank you señor Pisas. Franklin? Si, señor Pisas a anuncia algo ku mi ta punta kaba ku djaweps sin konferensia di prensa, pero mi pregunta lo tabata mirando ku e boto ta bin djaweps, e barku, bin abastesé anto pa bai awa internashonal bek. Ke hopi nos pone un konferensia di prensa e dia ei tambe pa nos duna informashon, un update ki ta pasando, pasobra e dia nos sa mas. Bon, ya, nos nos lo sa mas e desishon ku e e e barku ku ta yega esei no sa kaba. Pero e lokual ku nos lo sa ta kon ta bira e reakshon di Venezuela. Anto nos tin ku warda tòg. Pero esei no ta kita ku eventual si nos tin ku hasi a kolekta promé den kaso ki no hasi man bisa tres sor manera tabata pasado ya den covid e covid ki ta biba ma biba kiden ta bisa mi a bai skonde despues tambe so mi ta kere mi a bosan kara mas sali bisa pero en ieder geval mi ta kere nos lo por pone dos esei nos ta laga tur senario habrí pero atrobe ban wak kiko ta bira e reakshon ku e barku aki na momento ku e drenta e hasi e lokual ku el a bisa bèrdat i sali bèk pa loke ta trata e E trabounan ku debe hasi for. Ban sali for e punto di bista e trabounan ku nan ta bay hasi, e tres barkunan e huntu, anto nos ta bay wak e resultado segun di tempu ta bay. Pero e parti mas importante ta ban wak kon Venezuela ta bay reakshoná riba e aspekto aki na momento ku e barku drenta. Pero nos ta tene senario habrí si pa si eventual nos ta bin bek mesora i informá. Pasobra mirando ku e di dos barku a keda kanselá, ku lo a bin djadumingu, tòg? Sí. Bo sa nunca por ta tin anuncio atrobe cu por ta e dos otronan tabata bin. No, locual mi a bisa si, e e e cancelacion ta awoki si. Pasobra e barconan, e tres barconan oficialmente nan ta bay bin. Solamente ta ki dia nan ta bin. Bini nan ta bay bini sigur. Ki dia, esey nos no sa ainda. Nan a cancela por ta nan a pasa otro caminda of nan ta tin cualkier otro tarea cu nan a encarga nan cune den cuadro di combatimento di droga. Of den caso su mayoria di e barconan, e modelo, e modelonan ta esey nan ta haci. Práktikamente ku ta esun mesun kos ku nos tambe tin na na Kòrsou aki ku ta hasiendo e mesun trabou. E ta ekipá pa si eventual e tin ku intervení militarmente, mayoria di nan ta esunnan ku ta baha e super rip, etcetera, kohe trae barkunan, interseptá nan, etcetera, etcetera, i transportá nan kaminda nan mester bai. Thank you, Sr. Pisas. Rick, bo tin pregunta mas? Ja, ik heb nog een vraag voor de heer Beeldsnijder. Uw veiligheidsdienst treedt eigenlijk zelden naar buiten. We horen nauwelijks iets van u, terwijl u bij meer betrokken bent dan menigeen weet. Waarom is ervoor gekozen om de rol van de veiligheidsdienst nu echt publiekelijk te benoemen en u hier aanwezig te laten zijn? Sí, hopi hende kere ku nos ta un servisio hopi sekreto, nos tin, nos ta traha ku informashon sekreto, pero nos ta habrí kaminda ta nesesario, anto será kaminda ta apsolutamente nesesario. Den e kaso aki nos ta mira un tenshon, mi no ke usa e palabra konflikto, pero un tenshon, anto nos ta hopi involukrá pa nos informá kabinete, anto mi ta kere den e kaso aki ta bon pa servisio sali tambe pafó pa nos por sigurá komunidat ku kos ta ménos spannend ku nos tur ta kere. Klaro ku tin hopi flotanan, barkunan grandinan, pero ta pas tambe den e kuadro di e war against drugs ku Merka mes a bisa ku nan ta bezig kuné. Anto mi kere ta bon pa nos sali splika esei tambe si tin pregunta. Maar bereikt u daarmee niet juist het tegenovergestelde door wel aanwezig te zijn? No, pasobra si bo no sali, anto e ora ei ta kuminsá spekulá. Anto mi ta kere ta bon pa nos no drenta den niun spekulashon, den niun senario strañonan ku no tin, ku nos ta kere ku tin, ku no ta eksistí. Anto mi ta kere ta bon pa nos, si tin pregunta over esei, mi por splika esei anto den un manera amplio tambe. Dus den e sentido mi no ta kere ku e ta hib'é bas pió, al kontrario mi ta kere ta bon pa un servisio si ke ta abrí anto splika kaminda por. Yes? Danki señor Delcender. Mi ta komprende ku nos tin helaas ruimte pa un pregunta mas. Mi sa ku nos tin tres hende mas, pero helaas ta un, so nos tin ku ègt finalisá. Mi sa si abo tin un pregunta burning ku bo ke hasi alsnog? Mi tin un pregunta, bo bisa ki ta burning, mas burning ku di otronan. Sí. Nos tin ku skohe un di nan, pero mi ta bisa ban. Tòg un tempu misschien. Kortiku? Oké. Sí, pa colmo hopi dia nos tin sin mira Prome Minister, dus nos tin ku probechá. Señor Pisas, bo a toke un poko, pero relashoná ku e situashon na Hulanda, e gabinete ku ta instabil, bo a menshoné awor i bo a bisa un poko chistoso, Ku bo ta kere bo mes tin ku bai aya anto pone òrdu. Awor por a mira e preguntanan si bo wak red sosial pero den bo propio gabinete tin òrdu? Bo ta sinti ku e ta tin òrdu anto vooral riba sierto minister? Bon, nos ta bai direktamente. E minister ku ta referi na dje na señor Silvania ta kere e kuater aña ku el a pasa ei e manera ku el a bin ta ta hasi uso di su red socialnan a dun'é los di e trabou ku ta hasi hopi hopi voto. Awor mi ta mira ku dikon e hendenan tin konsiderá lokual ku ta hasi fraude. Mi ta komprendé si, mi ta komprendé si ku hopi biaha nos ta sali for e punto di bista so ami por konta komo MFK for 2010 bini te ku awe nos haña hopi sla, hopi sla mes por kada bia di nobo ora nos disidí di Te ku hende ta manera ta macha duro mes nos ta dal nan. Anto kon ku bai bin nos semper mi ta bisa tur hende. Den boxeo nan ta bisa protect protect yourself at all cost. Anto esei tambe ta bini e parti di reaccion. Anto serka nos semper mi ta tin control riba mi ministersnan. Anto ora ku un kos ta malu mi ta bisa esaki pero lokual ta trata e trabou ku nos ta bin ta eherciendo di kada un di nos den e forma ku nos ta hasié nos ta bin bin krea un stabilidat finansiero, ekonómiko i un pas riba e pais. Si bo analisá bon a e kuater añanan ku a pasa ei, anto nos a wak vooruit. Riba e otronan ta tin un trankilidat enorme, ta tin asta e parti di akshonnan di parti di sindikatonan ku nan derechonan, nos a deal nan deal ku nan ku masha diligensia, di kual nos a sali i yega na palabrashonnan Ku esei ta pone ku kosnan a sigui kana den un trankilidat. E pais aki, na e momento aki, tin un trankilidat enorme ta reina den dje, anto mi ta orguyoso di ta parti ta parti di e lider di e ministernan bin gracias esaki. Awor si tin e forma ku tin bia e ta sali un tiki pisá, esei semper nos ta deal kuné internamente, si bo a nota awoki tin un kambio hopi drastiko interno di kon ta trese e punto ankilanti. Ke manera nos ta tèkèlan semper, pero kada bia si mi ta bisa di nobo, no kere ku kada bia ku nos ta tumando tur moketas neki. Ora ku nos, no, bo sa den matin, ta afstand den matin, ta keda dal nos ora nos bira e mukel. Di stek nan, e kos ta bira henter un heisa na Kòrsou, so nos tin ku tuma so, no nos tin mag dal bèk. Anto esei ta poko ta leuk. Manera komo si fuera basá no por ku kisas kritiká muchu fuerte. Nos a pasa den kritiká fi 2010 bien, ke ta e mesun kuevo ta keda pasa bin. Ke men e kritiká, nos ta abrí pa kritiká. Awor si bo, si bo ke kritiká mi, E shen hendenan ei sali defendé mi, bo por rabia si. Esun ta sali hende defendé nos si bo a paga tinu hopi ferviente, pero nos, si bo paga bon tinu bon, nos ta deal ku e lokualnan ku ta bini ei. Tòg basta, basta, basta bon no, hopi bon, pasobra tin bia nos por ta hopi maduro ku esei, pero nos ta di tek, anto e tek ei mesora esun ku tabata bisa ta viktima, viktimalisá nos, ta di repente ta bira e viktima. Anto esei nos ta tene kuenta, nan tambe tin tene kuenta kuné, oh nan ta tira moketa. Yes. Meneer, un pregunta. Kontrarestá ta bon pero humiashon ta doló. Minister President a menshoná lo pasá ku Aruba, Aruba no, pa ataká Venezuela mester un teritorio. Por ehèmpel Colombia, Colombia bisa no. Pero un pais masha dia no mester un teritorio pa ataká. Por wak e guera entre Israel i Iran. Tiru misil balístiko. Por wak e guera entre Iran ku Merka. Mester solamente espasio aéreo. Kon ta pará den un posibel konflikto ku esaki, señor Pisas? Mester di, no, mi, mi, wak, kòrda bo, atrobe si, no? Atrobe. E lo, e lokual, e lokual ku bo ta bisa ei, e lokual bo ta bisa ei, e teknologia bai dje avansá ei ku manera bo ta bisa ei, bo ta sinti chale wea ataka otro. Den e kaso aki Venezuela spesífikamente, Merka su problema kuné ta nan unu no ta aseptá e gobièrnu ku tin, dos, unu, dos, nan a pone sinkuenta mion riba kabes di e presidente ei den kuadro di nan a akus'é di ta hefe di un organisashon di narkotráfiko, anto Nan no tin e problema specificamente cu e pueblo venezolano. Anto na momento cu nan no tin problema cu e pueblo venezolano, si nan kier haci algo, ta e lider ey nan tin mester di dje. Nan no tin mester di nuende mas. Ke men, cu otro palabra, nan no ke bay den e conflicto ey, ta simplemente nan ke e persona, por si eventual, si eventual, pa bo bay ataca, bo mester tin toch e base na suela pa bo por develop truponan. So segun, cual bo no, strategicamente si bo ke pica e barco, bo ta kere Venezuela ta para bo a da bo baka e barco, so bo tin un ba hendenan na suela si, si no bo ta bay trece mas un conflicto completamente otro cu ta mandamento di bom cu ta mata masha hopi tipo hendenan. E menasa cu ta tin afo ta un menasa nuclear. Nuclear ke men fin di mundu si esakinan wòrdu tirá. Ta p'esei nan a sòru pa si tin un par hende den e Castro Twillicen ta bai mas abou ku si eventual Iran disidí di primi un kònòpi i manda un di e rakètnan nuklear e kalke mundu. Ke men esei ta e diferensia ku na mi konsepto tòg den e kaso aki mi ta bisa no spesifikamente bo mester di dje bèrdat pero den e kaso aki dependé ki sorto di akshon bo ta bai tin, anto einan nan tin mester un base sigur ku nan tin un reliable dje. Por por manda un portavion ku bo kuater mil hende nan, nan ta bai tera tok si. E pregunta ku nan ta manda plata. Den kaso Kòrsou haña kuater bòm, si tin un konflikto fo'i Venezuela, den sentido un den haf, un riba aeropuerto, un na Bullenbaai i un riba nos data center, Kòrsou ta fo'i mapa. Ki nos por spera di nato y of United Nations den e caso aki? No sa cuanto nos a biba. No sa, mi sa, pero mi ta spera. Mi ta comprende bo seriedad di bo pregunta si, Rene. E seriedad, pasobra no ta weg, no. Pasobra bo ta esei nan ta esunnan di mas importante. Ke men, den, den accionnan, den, con nan yama, conquistamento di Di paisnan fe tempu di dieskuater nobenta i dos bin ariba e ta eseinan tabata sumamente importante. Ke men e kaminda ku hende ta drenta eseinan ta sòru di dominá, anto yoy práktikamente ta kontrolá tur kos. Ke men fe di ora nos haf wòrdu, ban spera ku no, nos haf no t'ei, práktikamente nos nos moveshon ku nos tin mester pa e pais drai ya kaba esaki a wòrdu minimalisá na sero. Ta p'esei atrobe E aspekto aki di deal den ku e konflikto aki, e tenshon aki ku tin ku Venezuela, ku merikanonan, nan ta tene debido kuenta ku esei. No kere ku nan no tene debido kuenta kuné, pasobra e kos di mas chikitu por bira un konflikto pa nan mes. Militarmente nan ta esun di mas fuerte na mundu, pero si tur hende bira lomba pa abo tin un problema grandi. Anto esei nan ta tene kuenta kuné. Nato ku United Nations? Mi tene, sorry? Nos postensia pa Nato ku United Nations? No, mi sa e senario nos no yega na asina leu ainda, ke men mi ta sòru si pa den e preguntanan ta p'esei boso tei tambe pa tene nos skepi den e preguntanan ku nos ta bai tin. Ayi e kombersashon ku nos ta bai tin ku ku Hulanda den e kaso aki nos trese tur esaki dilanti, pero esaki nan a wòrdu trese dilanti no den e direkshon ei, pero sigur pa ku nos direkshon di kombersashonnan ami sigur ta tin den e kaso aki ku Konsel General Merikano pa nan tene kuenta ku tur e senarionan aki, pasobra nos ta konsiente di nan, pero mi ta bai un tiki mas ekstremo di kual e manera ku aba trese dilanti foral ku e protekshon mirando ku kos por kambia awe pa mañan, anto di kual Hulanda e parti militar ku nos mester pa e parti defensivo di nos no ta in place, pasobra nan tambe ta sali for di bista ta e konflikto ta nenan, anto kon esaki ta bai tuma lugar si eventual kos bai robes. So kos por bai robes semper. So no ta tur bia un hende ta sinta wardá bo bai ataká, mi tambe por disidi start. You never know. Mencioná nos yega final di e di e di e persconferencia, rueda di prensa aki. Minister, na bo e oportunidad pa haci e ultimo palabra, si bo ta desea. Danki, Natalie. Mi ta kere e e conversacion cu nos ta tin aflocuanan cu ta e trata e E topico aki, e situacion di seguridad sigur pa cu nos pais ta algo cu awe mi ta mi ta hopi contento cu e interes cu ta tin di parti di prensa sigur. Mi sa sigur cu nos a haña cu masha tempo nan mira mi pero mi ta kere ta esey ta e e e manera otro mi ta kere mi ta bay profilea cu esakinan pasobra despues cu bo a sinta casi un aña y mey tur dia di nobo bou di un situacion di stress pisa pa loke ta trata covid esey mi ta kere esey a Put mi uit, tur mi energia, sigur. El a hala, hopi hende no a kere esei, pero awor aki nos a kuminsá di nobo, anto di nobo ta enserá ku nos a trata mas tantu posibel ku nos tur ku ta ministernan si bo a paka tinu bon esei a kuminsá djaweps aki. Nos tin a kolekta ku ta un situashon ku esei si ta un situashon tiki alarmante ku nos tin ku trese esaki lanti promé ku e pasa pa nos ta prepará papiando di senarionan, pero mi ta ègt hopi kontentu, mi ta kere tambe na kas informashon ta sufisiente, anto Pueblo por ta garantisa cu nos gobierno t'ey pa sali na nan vanguardia, anto esey ta encera tambe cu e situacion aki. Enton pasobra nos a papia awor aki ta sali, no ta papia mas, pero nos sigui awor aki, ta sigui wak mas contestanan cu nos tin haña tanto di Consul General Mericano, tanto di Reino y eventual puntonan importante cu nos tin haña na Corsou aki pa nos por sigui maneha e pais aki. Enton y laga manera nos semper ta bisa, Dios tur proteha nos pa cos sigui cana bunito cu ta cana na e pais aki. Danki. Un danki na nos Prome Minister di Corsou pa su palabranan y su presentacion. Nos kier a tambe yama un danki na nos esnan cu a contesta algun pregunta adicional, cu ta señor Jerome Beeldsnijder, señora Derelyn van der Veen y señor Leslie Fer. Danki pa bosan input. Kier yama un danki na tur esnan presente pa bosan presencia y abo tambe danki cu a sigui nos durante e conferencia di prensa aki y nos a spera cu bo ta debidamente informa riba e topico importante aki cual ta situacion di seguridad den nos region. Danki y te un proximo bia.